Timnas Indonesia di pertandingan kedua kualifikasi Piala Dunia 2026 zona Asia berhasil menahan imbang raksasa Asia yaitu Australia dengan skor 0-0. Dengan hasil tersebut membuat Timnas Indonesia total mendapatkan 2 poin dan berada di peringkat 4 klasemen sementara. Dengan hasil tersebut, Indonesia berpotensi lolos ke Piala Dunia semakin terbuka. Ini membuat fans Malaysia ketar-ketir dan iri dengan pencapaian Timnas Indonesia. Berikut full komentar fans Malaysia. Gameplay Indonesia jauh beza kalau nak dibandingkan dengan gameplay Malaysia sekarang nih. Indonesia serius naikkan bola sepak dia. Sedap tengok Indonesia main. Australia sengaja seri untuk elak jumpa Belanda. Penuh muka Belanda pun tak le menang. Tengok home match. Tunggu player utama dorang injured. Beki cap lah tuh. Kesian Ricky Kamboya tak main. Jauh beza naturalisasi Indonesia. Mereka fasih dan lancar menyanyikan lagu patriotik negara Indonesia. Sedangkan warisan Malaysia dah lebih 5 tahun pun tak tahu nyanyi lagu negaraku. Indonesia dah tak ada pakai nama Jono Joko lagi. Indonesia tengah menyalah power dia sekarang nih. Tapi kelemahan dia Malaysia kurang rileks je. Naturalisasikan si Midin ke Indonesia je, biar diorang rasa apa yang korang rasa. Walaupun player Indonesia hampir semua warisan, tapi semua boleh nyanyi lagu kebangsaan dorang. Tabik Malaysia punya. Fake Belanda tidak sepadu rel Belanda. Tak nampak dah nama seperti Mas Joko, Anding, Ahmad Dhani dan sebagainya. Apa guna kau ambil player warisan tapi main parking bus? Buat malulah, oi. Dah main cut home. Nanti Jepun akan scam mereka. Indonesia kutuk masak Malaysia seri dengan Korea. Sekarang dorang happy seri dengan Arab dan Australia macam menang World Cup. Bolehlah ajak Australia main AFF lepas nih. Macam tak jauh beza, sangat jedah levelnya. 3 minit je menyerang, lepas dari itu bertaluk kena serang dengan Australia. Biar Indonesia dengan Cina kedudukan tercorot. Kalau layak ke peringkat seterusnya mesti fans dorang bongkak. Modal Belanda siapa je tak boleh fight tim besar. Malaysia pun boleh kalau full British. Indonesia semua player Belanda Euro. Mati kutu Australia lawan tim parking trailer. Ingatkan Australia lawan Belanda sebab tak nampak muka Jawa dalam line up. Nenek moyang mereka halau Belanda, cucu cicit mereka panggil semula Belanda. Sampai bila nak main parking 2-3 game bola lah. Ini liga bukan kalah mati. Parking bus mana tak kuatnya, asik Australia yang attack. Masyarakat Indonesia akan heboh berita serata negara. Hilang dah wajah keindonesiaan bila tengok game tadi. Macam Belanda grup B, Malaysia akan menyusul British Grade B. Sama kuat main bertahan, letak pertahanan sampai 5 orang. Sementara itu Malaysia juara Piala Merdeka. Main juru kunci guna anak Belanda di tempat sendiri tak adalah kuat mana. Bosan game tadi, awal-awal jah aku tengok. Kalau dua-dua menyerang, seronok juga tengok. Ni macam berat sebelah, apa-apa. Banyak player Belanda pun main parking bus. Kalau tactical macam tu, baik pakai player semuanya. Wong Jowo je. Lagi bagus tactical Kim Panggong ketika bimbing Malaysia berani cari gol ketiga seri 3-3 temu Korea Selatan. Sumpah dah macam tim Eropa je Indonesia ni. Dah macam Australia versus Belanda. Malaysia bakal menyusul jadi England B kalau Malaysia dapat semua pemain warisan. Indonesia ke yang main. Ingatkan Australia lawan Belanda tadi. Terbaik parking bus menit 10 sampai habis. Kalau bermain di halaman sendiri tidak boleh pungut 3 mata. Itu namanya gagal. Bosan game Australia je menyerang. Kita pun pernah ikat Korea 3-3 takat seri pepende. Padu Australia mampu ikat Belanda.
Kata kita sibuk kelakkan negara jiran, sedangkan mereka semakin jauh meninggalkan kita, berjaya mengikat Arab Saudi dan Australia. Jangan terkejut kalau mereka boleh layak ke Piala Dunia 2026 nanti. Kita sedapkan hati diri sendiri dengan gelakan mereka. Pada dalam hati koyak rabak tengok prestasi Indonesia sekarang. Terimalah hakikat, mereka ada jauh ke depan. Sakit hati pun kena terima. Mereka serius untuk ke Piala Dunia. Indonesia parking bus, betul second half. Buat Australia buntu mencari gol, walaupun control possession. Goalkeeper Martin Pestu padu. Malaysia pun boleh ikat Korea, tiada apa dibanggakan. Perlu diakui, permainan Indonesia lebih baik dari Malaysia. Indonesia cuma perlu menang 2 kali lawan Cina dan menang lawan Bahrain, auto layak kepusingan 4. Padu oi, World Cup sebelah kaki. Walaupun parking bus, tapi dorang main bagus, main ikut kekuatan. Fans sana patut bangga. Harap Indonesia dapat qualified next round, biar FAM sadar diri sikit. Tak habis-habis target AFF Cup. Tengok Indonesia sekarang dah another level. FAM buat apa? FAM lambat buat kerja. Yang bagus kita pujilah, mereka semakin bagus. Indonesia 100% player tempatan, power lah. Bila gunakan peluang naturalisasi dengan bijak macam inilah hasilnya, bukan main bedal je macam Malaysia yang level bawah dari pemain lokal pun boleh jadi naturalisasi. Bila kat Malaysia nih power, tengok jiran kita nih maju dan terus maju. Indonesia moga FAM sedar diri. Australia ini silap hari bulan, tak layak Piala Dunia. Indonesia mendunia lagi, amin. Gila kentanglah Garuda nih. 2 perlawanan Indonesia dapat seri, ini sudah boleh membanggakan. Walaupun nak julang Piala Dunia agak sukar, tapi mereka ada usaha untuk berjuang nama negara ke pentas dunia. Suatu hari nanti pasukan Indonesia pasti boleh julang Piala Dunia. Pasukan Malaysia harus mengambil pengajaran dari potensi pasukan Indonesia. Belanda lawan Australia memang susah nak menang. Hebat juga timnas Indonesia. Fans sembang kemas dari menit awal, dok parking kereta cepat. Yang hina tuh penyokong kita, pelik betul. Sedangkan diri sendiri pun duduk dalam telaga, masih sanggup nak ketawakan orang lain yang sedang berusaha memanjat pokok. Mantap Indonesia. Malaysia sibuk berebut kursi dalam pejabat FAM je. Goalkeeper Indonesia tuh padu. Hantar presiden and kroni and semua exco FAM belajar kat Indonesia. Kerja demi bola sepak, bukan meraih untung kat lubuk duit. Ingatkan pakai pemain Eropa ala-ala IPL, boleh kalahkan Australia dengan 3-0 atau 2-0. Tuh saya terujak nak tengok game tadi, tahu-tahu Indonesia parking bus, banyak buang bola. Nasib baik kiper tuh main peranan. Kalaulah penyerang Australia tuh tadi padu 3-0 dalam tangan. Banyak poin FIFA Indonesia dapat nih. Australia ranking 24 dunia. Jauh beza naturalisasi Indonesia. Mereka fasih dan lancar menyanyikan lagu patriotik negara Indonesia. Sedangkan warisan Malaysia dah lebih 5 tahun pun tak tahu nyanyi lagu negaraku. Goalkeeper Indonesia tuh padu. Australia ranking 24. Indonesia seri lawan Australia dekat tempat sendiri. Korsel ranking 23. Malaysia seri lawan Korsel dekat Piala Asia. Qatar mana lagi power. Indonesia tak ada anak emas. Main parking bus Konoha adoi. Dulu troll saja gambar Malaysia bila ada muka Om Putih. Sekarang dorang full squad Om Putih. Penjaga gol Indonesia bertindak cemerlang dalam 2 game. Betul-betul penyelamatan Indonesia. Satu lagi, masa nyanyi lagu kebangsaan Indonesia semua first time. Eleven menyanyikan lagu kebangsaan mereka. Ini yang tak ada pada pemain naturalisasi, pemain warisan Malaysia. Jersey putih parking bus. Australia sengaja seri untuk elak jumpa Belanda. Tim dia seri dengan gergasi Asia, boleh pula kita seri dengan Korea, tak boleh. Akan ada ayat yang diputar belit. Normal lah, player warisan dah naturalisasi. Eropa dah lama terapkan, kita je baru nak mulai.
Indonesia hanya mampu seri dengan Australia, belum layak untuk bertemu Malaysia yang baru sahaja menjadi juara pesta bola merdeka. Betul tak? Alar main parking bus Malaysia pun boleh seri, tak apa-apa. Apa nak heran, dah nak 100% Belanda reject, mana tak power. Main parking bus macam ni, macam mana nak layak Piala Dunia lawan Australia pun negara belasahan di World Cup lemah. Brunei boleh 3 gol, diorang tak dapat 1 gol pun. Better Brunei lah, sebab Brunei tak ada player Belanda. Mantap, padu dan melawan. Apa-apa pun tahniah Garuda bermain demi lencana di dada kiper paling padu. Hebat anak-anak Belanda berjuang demi kulinya. Indonesia tengah menyalah power dia sekarang nih, tapi kelemahan dia Malaysia kurang rileks je. Bola sepak Indonesia maju sebab ada Pak Tahir, bukan Pak Midin. Selagi Midin masih menguasai gigit bibir lah kita. Apa yang Indonesia buat malam nih ialah apa yang sepatutnya Malaysia buat lawan Oman di SNBC hari itu. Berkampung je secure 1 poin, main open tanpa fitness memang bahana. Entahlah, masih tak boleh move on 10 poin, tapi tak cukup untuk ke round 3. Malaysia masih selesai dengan Midin, malah ada juga yang sokong Midin. Harimau, janganlah dok puji sangat Garuda tuh. Naklah juga tengok harimau masuk round 3. Mantap Indonesia sekarang, berbeza dengan pemain Piala Asia hari itu. Indonesia bernasib baik ada goalkeeper level EPL. Parking bus memanglah boleh. Baru aku tahu Erick Thohir ambil banyak pemain Belanda untuk parking bus saja. Indonesia berjaya seri manakala Malaysia sudah angkat piala baru-baru ini. Malaysia pasti kalah kalau bertemu Indonesia. Gameplay dorang hebat dan laju. Parking bus ke penuh muka Belanda pun taklah menang juga home match. Australia rank dunia berapa ya? Asal main macam tak reti, main je corner kick, bukan main banyak tapi sepak semua macam Anat. Ranking kena pintas balik, naik 8 poin kalau tak salah kalau draw.